Dejne urodził się w 1947 roku w Starogardzie Gdańskim. Tam również rozpoczął swoją piłkarską karierę w lokalnym Włókniarzu. Podczas całej kariery grał w Legii Warszawa, Manchesterze City, San Diego Soccer oraz w reprezentacji Polski. Rozegrał łącznie 696 meczy, w których strzelił 301 bramek. Jest! Zawodnika Kazimierz Dejna. No, pole karne coraz bliżej, trudno mu teraz. Powtórzył tę samą historię. Nie, Dejna! W nocy z 31 sierpnia na 1 września 1989 roku tragicznie zginął w wypadku samochodowym w USA.